إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اتقوا الله, хӀай бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерийла шу, وأطيعوه, АллахӀан муьтӀахь хуьлийла шу. وعظموه, АллахӀ Дела вазвайла аша, واعبدوه حق عبادة, АллахӀан хьакъ ма-дду Ӏибадаташ дойла аша. فإنه سبحانه, бакъдолуш АллахӀ Дела, ربكم, шу Дела ву Иза, خلقكم, шу кхоьллинарг ву Иза, ورزقكم, шуна рицкъ делларг ву Иза, وهداكم, шу нийса новкъа тӀедаьхнарг ву Иза, وأنعم عليكم بنعم لا تحصى, дагар а далур доцуш, шуна дуккха ниӀматаш делларг ву Иза. وترجعون إليه في قبوركم وآخرتكم. Эхартахь а АллахӀ хьалха дӀахӀитта дезаш, АллахӀ Дала Шега юхадерзор долуш ду шу. واعملوا, шуна дӀахаийла, واعملوا, аша Ӏамал йойла, ما ينجيكم, оцу эхартахь а шаьш кӀелхьарна догӀун долуш долу Ӏамал-Ӏибадат дойла аша. وجانبوا ما يرديكم, шаьш хӀаллакден долуш долу белхашах ларлолаш, فإنه لا يهلك على الله تعالى إلا هالك, бакъдолуш, оццул къинхетаме волуш волу АллахӀ Дела, ахь жима бахьанаш лелийча, хьуна дуккха ял луш, хьан тоба дина дохко ма ваьллина, хьо тӀеверзуш воллуш волу оццул къинхетаме волуш волу АллахӀ Дала, тӀаккха а и Делан оьгӀазлон кӀел ваханарг баккъала а и хӀаллакьхилла ву шуна. وخذوا من مرور الأيام معتبرا, бакъдолуш, хан сиха дӀайоьдуш ю шуна. Шайн дӀайоьдуш хила йолуш йолу хенаш, денош, Ӏуьйренаш, суьйренаш, царах тергам белаш, тергам белаш, хьехам хилийталаш шайн царах, бакъдолуш адам а иза денош ду иза, беттанаш бу иза, шераш ду уьш. Иштта дӀа ма девллинехь а, дуьнен чу дӀавер волуш ву иза. Ай бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀокху умматана совгӀатана белла хила болуш болу мархи бутт тӀебан герга бу вайна, ай бусалба вежарий. Иштта беркате бутт бу иза, шена чохь долуш долу беркаташ дагардина вер воцуш, ай бусалба вежарий. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и муха хьахбина и мархи бутт аьлча, беркате бутт бу иза аьлла цо. قد جاءكم رمضان, аьлла вайн элчано. Мархи бутт хьан тӀебеа шуна, شهر مبارك, беркате бутт бу шуна иза аьлла. Бакъдолуш, ай бусалба вежарий, шен чохь долуш долу беркаташ дукха долуш, беркате бутт бу иза. وتزداد الحسنات فيه, оцу мархи бутт чохь ахь дина хила долуш долу диканаш мелла а сов долу хьуна. وتبارك بما يقوم به أهل الإيمان, иштта ийман долуш хила болуш болчу наха деш хила долуш долу Ӏибадаташ АллахӀ Дала беркат до царна царах. Церан Ӏибадаташ къобалдарца, церан Ӏибадаташ кхин сов дахарца, церан ойланаш цӀанъярца. Цундела хьекъал долуш волу бусалба стагана тӀехь, тӀаьхьа ду цуьнан, цуьнан декхар ду хьуна, хӀара беркате хила болуш болу мархи беттан хьакъ кхачам боллуш дӀадалар. ХӀокху мархи беттан хьакъ дӀадалар, хӀокхунна лерам бар, хӀокхунна сий дар, денахь, буса а хӀара мархи бутт ларбар, оцуьнца шена йоккха хӀонс яккхар. Оцу мархи беттан дозаллаш, цхьа 10 дозалла хьахор ду вай, бусалба вежарий. Оцу мархи беттан дозаллашех уггар хьалха, уггар доккха дозалла хӀун ду хьуна аьлча, хӀокху бусалба дин, хӀокху исламан рукнашех цхьа рукн ю и марха. Оцуьнца кхачам бар цуьнан дозаллин, кхидолу дозаллаш цуьнан ца хьехийча а. ХӀокху исламан баххашех дин цхьа бух бу мархи бутт, иза кхабар, и мархи бутт лерар. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا, ай ийман диллина нах, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Уьш шуна хьалха дӀабаханчарна иштта марханаш кхабар тӀедилларх терра, хӀара мархи бутт кхабар тӀедилла шуна. ХӀара мархи бутт кхабар фарз бина тӀебилла ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала, لعلكم تتقون, шу хила а хила, тӀаккха вочу хӀуманах ларлуш шу хила а хила. Шех кхоьруш шу хила а хила. Кхечу аятангахь: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Оцу мархи бетте шух ваьлларг мила валахь, шен могушалла а йолуш, мархи бетте ша ваьлларг, и мархи бутт ларбойла цо, и кхаба кхобийла цо. Оцуьнгахь АллахӀ Делан амар гучудолу вайна и мархи бутт лерарций а, иза мархи бутт хьурмат дарций а, и мархи бутт кхабарций а. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: بني الإسلام على خمس, аьлла цо. Пхеа хӀуманна тӀе доьгӀна ду хӀара ислам дин. Пхеа хӀуманна тӀехь ду хӀара. Коьрта пхиъ бох боху кхин, пхиъ бух боху кхин. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Иштта тоьшаллаш дар ду хьуна, хьо билггал шега цхьа а шеко йоцуш, хьо тешна хилар ду хьуна, шена Ӏибадатан хьакъ долуш верг и АллахӀ Дела цхьаъ бен ца хилар. И АллахӀ Дела ву-кх шена Ӏибадатан хьакъ дерриг, кхин цхьа а вац. Иштта Мухьаммад цу вайтина бакъ элча хилар, оцунах тешалла дар ду хьуна. Иштта ахь ламазаш дар ду хьуна, шен дан ма-деззара, шен-шен хенна а деш, и ламазаш ахь дар ду хьуна, закат ахь дӀадалар ду хьуна, хьайн закат бараме кхаьчна нагахь санна хьайн даьхни долуш валахь, тӀера закат дӀадалар ду хьуна. Иштта хьаьж дехкар ду хьуна, нагахь хьаьж дехка хьайн могушалла елахь. Хьайн аьтту балахь, мархи бутт кхабар ду хьуна аьлла, иштта аса хьадисангахь хьахий и мархи бутт. Цуьнца вай билгал долу, и мархи бутт кхабар, и мархи бутт ша марханаш кхабар, Рамадан беттан марханаш кхабар, хӀокху исламан баккхийчех цхьа бух хилар. Цуьнан инкарло йинарг мархи бутт кхаба дезаш дац аьлла, цо аьлча бусалба дин чуьра ара а волуш, оццул хӀокху исламехь коьрта бух бу и марха кхабар. Иштта мархи, оцу мархи беттан дозаллех ду хьуна, أن صيامه مكفرة للسيئات. И марханаш ахь кхабарца хьан дуккха а къинош Дала хьуна гечдеш, и къинош хьох дӀадохуш хилар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: ахь деш хила долуш пхиъ фард ламаз, юха жумӀат рузба а дина, юха ахь деш хила долуш рузба а, мархи бутт а, оцу юккъехь, шина мархи беттан юккъехь, шина рузбан юккъехь, ламаз юккъехь йолуш йолу хенаш, оцу юккъехь хьоьгара дийлина хила долуш долу гӀалаташ, АллахӀ Дала хьуна гечдеш ду хьуна, и Ӏибадатан беркат бахьана долуш, и Ӏибадаташ ахь дар бахьана долуш, Дала и къинош хьуна гечдина дӀадохуш ду хьуна, إذا اجتنبت الكبائر, даккхийчу къиношех ларвелчхьана. Даккхий къиношех амма доккха тоба а дина, доккха вала везаш хуьлу, амма хьоьгара дийлина хила долуш кегий къинош оцу Ӏибадаташа гечдина дӀадохуш ду хьуна. Кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархи бутт кхаба ма-безза кхаьбнарг мила валахь, цуьнан дозанаш лардина, цуьнан хьакъ дӀаделларг мила валахь, тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан къиношна гечдийр ду аьлла. Иштта оцу мархи беттан дозаллех ду хьуна, كثرة العتق فيه من النار, Дала ша оьгӀазвахана хила болуш болу, дуккха а ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш, царна гечдина, царна къинтӀера а ваьлла, жоьжахатин уьш хьалхабитар. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن لله عتقاء في كل يوم وليلة, аьлла, мархи баттахь хӀора дийнахь, буса Дала жоьжахатин хьалабуьтуш ши цхьа лайш бу шуна аьлла. Кхечу хьадисангахь: ولله عتقاء من النار, иза АллахӀ Дела хьалхабуьтуш, иштта вортанаш ю хьуна жоьжахатин хьалхаюьтуш, وذلك كل ليلة, и хӀора оцу мархи беттан хӀора буьйсанна а ду шуна аьлла, АллахӀ Дала жоьжахатин хьалхабуьтуш бу цхьа шен лайш аьлла. Цундела оцу мархи беттан дозаллех ду Дала шен лайшна гечдар, церан тобанаш цаьргара къобалдар, уьш жоьжахатин хьалхабитар, шен оьгӀазваханаш хьалхабитар. Иштта мархи беттан дозаллех ду и мархи баттахь хӀара Къуръан доссар, беркате долуш долу Къуръан доссар. Мархи бутт иза ша شهر القرآن, Къуръан доьшуш, Къуръан Ӏамо, Къуръан дагахь Ӏамо, Къуръан чохь Ӏамал йо бутт бу иза. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, и мархи бутт бу хьуна, шена чохь Къуръан доссийна бутт бу иза. Кхечу аятангахь: إنا أنزلناه في ليلة مباركة аьлла, и Къуръан ша доссийра хьуна беркатечу буьйсанна. Оцу буьйсанна доссийра ша, ша беркате хила йош йолчу буьйсанна доссийра ша аьлла. ХӀун буьйса ю те иза? Кхечу аято билгалдоккху: إنا أنزلناه في ليلة القدر бохуш долчу аято. Баккъала а, и Къуръан доссийра ша, Лайлатул-Къадр буьйсанна доссийра ша. Ткъа Лайлатул-Къадр буьйса мичахь ю? Мархи беттан тӀаьххьарчу 10 буьйсанна чохь ю, хьай бусалба вежарий. Иштта оцу мархи беттан дозаллех ду хьуна комаьршалла, адамийн, бусалбачу нехан комаьршалла мелла а сов ялар. ТӀаккха вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна-кх оцу мархи баттахь гуттар а чӀогӀа комаьрша вара иза. Вуьшта а вара вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, комаьрша. Амма мархи баттахь гуттар а чӀогӀа кхин сов валара шен комаьршаллех аьлла. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцу мархи баттахь дуккха а наха сагӀанаш доху, дуккха а наха комаьршаллехь сов бовлу оцу мархи бутт чохь, дуккха а наха закаташ ло, цундела иштта цуьнан беркатех цхьа беркат ду иза. Оцу мархи беттан дозаллех ду хьуна оцу мархи бутт чохь цхьа чӀогӀа еза буьйса хилар. И хӀун буьйса ю аьлча, Лайлатул-Къадр буьйса ю иза. Иза тӀаьххьарчу оцу мархи беттан 10 буьйсанна юккъехь нислуш ю иза. Иштта 21-гӀа аьлла, 27-гӀа аьлла, иштта масийттана аьлла, дуккха а даьхкина хьадисаш ду. Дан дезарг хӀун ду, вай декхар хӀун ду аьлча, цхьаннах тасадала йиш яц вай, хӀунда аьлча даьхкина масийтта хьадисаш долу дела. Ӏелимаш наха дерриге хьадисаш юкъабилларш боху, и тӀаьххьарчу 10 буьйсанна чохь ю иза, хийцаяла тарлуш ю иза аьлла. Цкъа хӀошара 21-гӀа буьйсанна хила мега Лайлатул-Къадр буьйса. Цкъа цул тӀаьхьа 22-гӀа хила мега, я 29-гӀа хила мега, цундела вай декхар хӀун ду аьлча, бусалба вежарий, и тӀаьххьарчу 10 буьйсангахь уггара, иза иблисо шена тӀехь толам боккхий, дуккха а нах таравихьашка дӀабогӀий, дуккха а нах гӀелбой, паргӀат богӀий, тӀаккха цуьнан сутара ваьлла хила, юьххьехь хила йош йолу, цуьнан сутаралла дӀайоккху. Амма вай кхин чӀогӀа къахьега дезаш ду, хӀунда аьлча и Лайлатул-Къадр буьйса, и мух-мухо буьйса яц иза. «وما أدراك ما ليلة القدر», аьлла, и Лайлатул-Къадр хӀун буьйса ю хаьий хьуна аьлла. «ليلة القدر خير من ألف شهر», 1000 баттахь динчу Ӏибадател деза ду хьуна оцу буьйсанна ахь дина хила долуш долу Ӏибадат аьлла. Боккха-боккха бу иза, бусалба вежарий. 99 шо а хан ю иза, ахьа ойла йича, цхьана буьйсанна ахь Ӏибадат дичи, оццула йоккха ял йоккхуш ву ахь оцу буьйсанна Ӏибадат дичи. «من يقم ليلة القدر», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Лайлатул-Къадр буьйса денъинарг мила вала, «إيمانا واحتسابا», АллахӀ Деле хьакъ ма ду ийман диллина а волуш, оцу Делера йолу сатуьйсуш а волуш, цӀеначунна эцна буьйса ларйичи, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цунна хьалха дӀадахана хила долуш долу къинош АллахӀ Дала гечдийр ду цунна. Иштта оцу ламазе, оцу мархи беттан дозаллашех ду хьуна, оцу мархи баттахь ахь дина хила долуш долу Ӏибадат, иза цуьнан доза, деза и хилар. «فإن عمرة فيه تعدل حجة», оцу мархи баттахь чу ахь дина хила долуш долу Ӏумрат, иза хьаьж дихкина санна ду аьлла дела. Хьаьж дихкина хуьлучул ял хуьлуш ю аьлла, оцу мархи баттахь ахь Ӏумрат дихкича. Иштта оцу мархи беттан дозаллашех ду хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мархи баттахь чохь ялсаманин неӀарш схьаеллар, жоьжахатин неӀарш дӀачӀагӀар, бусалба вежарий. Мархи бутт тӀебеача аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманин неӀарш схьайоьллу, жоьжахатин неӀарш дӀачӀагӀо, шайтӀанаш АллахӀ Дала Делан омранца царна уьш дӀадоьхку хьуна аьлла. Цундела оцу мархи баттахь мелла Ӏесалш дӀайолий, адам а, жимма а шен хӀуманах юхадовлу, хӀунда аьлча даккхий иблиси, тӀаккха даккхий эскарша оцу дӀадихкина уьш долу дела, цаьрга ницкъ дӀаэцна болу дела оцу мархи баттахь чохь. Иштта мархи беттан дозаллашех ду хьуна, бусалба вежарий, и буьйса, оцу мархи беттан хӀора буьйсанаш денъяр жамаӀатехь. И хӀун меттиг ю иза, хӀун ламаз ду иза аьлча, иза таравихь ламаз ду уьш. Хьай бусалба вежарий, хӀинца тӀекхочур бу и мархи бутт, 10 таравихьаш дӀа а дуьйлур ду. Дуккха нах терхье ца богӀу. Дуккха нах дуьххьала 10 терхьанашка а богӀий, цхьа 10 дӀа ма даьллинехь, дӀахеда оцу терхьанах. ВаллахӀи, доккха беркат ду шуна оцу Ӏаддуьтург. ВаллахӀи, доккха беркат ду шуна. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха весет, доккха суннат ду шуна Ӏадуьтуш дерг. Ма диталаш, мархи бутт дӀабаллалц хӀора буьйса таравихьашкахь ларъелаш. Уггар кӀеззиг хӀора буьйсанахь таравихь дича, уггар кӀеззиг дерг хӀун ду хьуна аьлча, оцу буьйсанна, тӀаьхьарлечу 10 буьйсанахь таравихьаш дича, оцу буьйсанна Лайлатул-Къадр буьйсанна нислахь, тӀаккха оцу буьйсанна юкъа нислур ву хьо. Цуьнан дозалла ду иза. Цундела, бусалба вежарий, таравихь ламазех дӀахада мегар дац. «من قام مع الإمام حتى ينصرف», мила валахь боху оцу мархи баттахь вайн Элчано. Мила валахь мархи баттахь имамаца цхьаьна дӀа а хӀоьттина, имам шен ла таравихь ламаз дина валлалц, цуьнца цхьаьна а Ӏийна, юккъе ваьллачунна дӀа а ца воьдуш, цуьнца цхьаьна таравихь дина валлалц а Ӏийнарг мила валахь, «كتب له قيام ليلة», ерриге буьйса денйина санна, ял хир ю цунна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта таравихь ламаз ша хьан къиношна гечдар бахьанаш цхьа бахьана ду иза. «من قام رمضان إيمانا واحتسابا», мила валахь мархи бутт ийманехь а волуш, ихьсанехь а волуш, Деле йолий сатуьйсуш волуш мархи бутт денбинарг мила валахь, къама аьллачеран цигахь Ӏеламнаха маьӀна даьккхина цуьнан, денахь мархи бутт кхабар, къама аьллачеран буьйсанна и мархи Ӏибадатаций, ламазаш дарций, таравихь ламазаш дарций, и денбар, тахӀажжуд ламазаш дарций, ламазаш деш дӀахӀоттар ду аьлла. И болх бинарг, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цуьнан дӀадахана хила долуш долу къинош Дала цунна гечдийр ду аьлла, бусалба вежарий. Иштта оцу мархи беттан 10-гӀа дозаллашех ду хьуна, и мархи бутт ахь кхаба ма безза кхаба а кхаьбна, цу тӀехь бохуш хила болуш болу шаввал беттан, тӀаккха ялх марха ахь кхаьбча, дерриге а шо марха кхаьбна санна, и шар чохь дерриге а шен денош марханаш кхаьбна санна, ял луш ю вайна, бусалба вежарий. Вайн Элчано боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صام رمضان», мархи бутт кхаба а кхаьбна, «ثم أتبعه ستا من شوال», цу тӀехь бохуш хила болуш бу шаввал бутт бу, оцу беттан ялх марха тӀекхаьбнарг мила валахь, «كان كصيام الدهر», ерриге шар чохь, хӀора шар чу хӀора де кхаьбна санна, мархи бутт, марха кхаьбна санна ял хир ю цунна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн бусалба вежарий. «كل هذه الفضائل العظيمة والأجور الكثيرة». Вай шуна мел йоккха ял ю, мел йоккха хӀонс ю оцу мархи баттахь чохь, ма доккха беркаташ ду. И хьанна хир ду хьуна аьлча, Делан дуьхьа, Делан хьакъаш лардинчарна, Далла хьалха баккъала хьесталуш, Деле йолий сатуьйсуш хила болу, Дела цхьаъ вина хила болуш болу лайшна хир ю и ял. Шайн бӀаьрса лардинчарна хир ю и ял. Цхьаболнаш мархи баттахь бӀаьрса лардеш ца хуьлу, бусалба вежарий. Цхьаберш мархи баттахь эшаршка ладоьгӀуш, шайн хазарш ларъеш ца хуьлу. Цхьаберш мархи баттахь багахь марханаш долуш гӀийбаташ деш хуьлу, бусалба вежарий. Иза кхачо яц, марха кхобучу хенахь ша хьарам мел долуш долчу хӀуманах, Дала хьарам мел дина хила долуш долчу хӀуманах, шен ерриге а дегӀан меженаш юхадоха еза шу, я гаймац ярх кхачо яц цигахь, бусалба вежарий. Цундела марха кхобучу хенахь мотт ларбелахь, бӀаьрг ларбелахь, хазалла ларделахь, тӀаккха оцу мархин беттан дала ма-дезза хьакъ дӀаделлачарах хьо хир ву хьуна. ТӀаккха АллахӀ Дала хӀинццехь дийцина хила долуш долу оцу мархин беттан дозаллаш юкъа кхачор ву хьо, и ял хилуьйтур ю хьуна. АллахӀ Дала гечдийр ду хьуна, къинхетам бийр бу хьуна, дуккха беркаташ дийр ду хьуна. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу мархин батте кхачадойла вай, ийман чохь долуш, могуш а долуш, маьрша а долуш, бусалба вежарий. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и мархин бат хьакъ кхачам боллуш дӀаделлачарах дойла вай. Оцу мархин беттан хьурмат динчарах, цуьнан лерам бинчарах дойла вай, бусалба вежарий. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу мархин беттан хьурмат дохадарх, цуьнан сий дайарх, цуьнан лерам ца барх, бусалба вежарий. Оцу мархин бетта чохь бахьана доцуш марха дохадарх, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу балхах Ӏалашдойла вай. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и мархин бутт ца кхобуш хила болуш болчарна кхетам лойла, тавфикъ лойла, и мархин бутт кхаба а, цуьнан хьурмат дан а, цуьнан лерам бан а. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала уьш тоба а дина, шен тӀе а берзабойла. Новкъа хуьлу, бусалба вежарий, мархин баттахь ярташкахь хӀума ган а ца го иза, я кхин шахьаршка хьо ваьллачу, гӀаланашка хьо дӀавахча, яам юккъуш цхьа нах охьахевшина хуьлу. Царна яамаш охьайоккхуш, схьайоккхуш цхьа нах хуьлу. Ма йилла царна яам, царна яам ма ло, царна цхьа а яам яхьа охьа ма йилла. Цхьаберш хуьлу бох бан бохуш, баа бохий, хьан керта а бохий, белхаш бо цара, хьан къомах а болуш, нохчий а болуш нах хуьлу уьш. Хаза мазош йолуш, хаза юьхь-сибаташ долуш, марханаш ца кхобу, царна яамаш ма ло, царна яам ялар хьарам ду, яла езаш яц царна. Я до яамаш кафеш чохь, кхечахь болчарна, мархин баттахь дийнахь нахана хьалха рицкъ диллар хьарам ду. Оцу мархин беттан лерам ца бар, цуьнан сий ца дар, а дин дош ца хетар ду иза. Цундела оцу белхашах ларвала веза, оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Да, хьайн цхьа бехказлонна и марха ца кхобуш хьо валахь, могушалла йоцу нах ма бу, сахар ю, кхин ерг ю, кхин ерг ю, шайн онкологи йолуш, шайн леченеш нах бу. Иштта хила болуш болчу наха а шайн марха доций ма хаийтойла цара. И хаийта дезаш дац цара, нахана юкъахь хӀума хала ца еза цара, нахана юкъахь бегумаш кхийса ца еза цара, хӀунда аьлча мархин баттахь оцу Дала оьхьа бинчу къинхетаманна бехказло яц, мархана хьо кӀелхьарваьккхина, каффарат делла. ХӀетте а цуьнан хьурмат дарх хьо хьалха ца ваьккхина. Цуьнан хьурмат дан деза, цуьнан лерам бан беза. Шен марха дац аьлла, нахана хьалха а, тӀаккха мух-мухо а лела мегар долуш дац, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай марханаш къобалдойла, уьш кхаба АллахӀ Дала вайна тавфикъ лойла. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу мархин баттахь, хӀинца бохуш хила болуш болу мархин баттахь баккъала цӀена тобанаш а йина, ша реза волчу массо а хӀуманашах цӀандойла вай, бусалба вежарий. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала меттанаш цӀандойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хазарш ша реза воцчух цӀандойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бӀаьрса ша реза воцчу хьежарх иштта юхадохийла вай, бусалба вежарий. Ша реза мел воцуш хила долуш долу хӀуманашах юхадохийла вай, бусалба вежарий. Тахана тоба дийци вай лаха, бусалба вежарий. Тоба дийци вай, байшан. ХӀора шара тоба а дой, ва вовшах къинтӀера довлий вай, олу вай. ТӀаккха цхьадолу хӀуманаш хьуна новкъа хуьлу. Хьуна тӀехь доцург дийцина хӀуманаш. Дуккха а хьуна тӀехь бух боцуш, цхьа а бух боцуш хӀуманаш дийцина хила болуш болчу нахана къинтӀера вала хала хуьлу. АллахӀана дуьхьа дехар шуьга, бусалба вежарий, шайна ца гинарг, шайна ца хуург дуьйцуш, адамна тӀехь сий тӀе ма кхийдахьара. Сан сий тӀе ма кхийдахьара шу, бусалба вежарий. Ас шуна цхьана а хӀуманна тӀехь зулам а ца динера. Ас шуна цхьана а хӀуманна тӀехь ямартло а ца йинера. Со цкъа шуна ямартло хилла а вацара. Ма дийцахьара суна тӀехь доцург, ма дийцахьара аша, хьашт доцург ма дийцахьара аша, шайна ца гинарг ма дийцахьара аша. Цундела ас дӀабоху шуьга. Со къинтӀера ваьлла, сан ийман бахьана долуш, сан ийман бахьана долуш, сан ледарлонна ас шуна динчу гӀийбатана къинтӀера ваьлла со. Амма бакъду, ай бусалба вежарий, суна тӀехь доцург дийцина, суна тӀехь харц дерг дийцина, сан сий тӀе кхийдинарш, и суна тӀе багӀахь, суна къинтӀера валахь, тӀаккха со царна къинтӀера вер ву, амма вуьш со къинтӀера вер вац. Цундела ларбан беза шайн меттанаш. Суна кхана долчу къематдийнахь ас шу диканаш схьаоьцур ду, и зулам шайна зулам ма де, аса а ма де шуна зулам, со а ма кхийда шу сий тӀе, шу а ма кхийда сан сий тӀе, бусалба вежарий. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала гечдойла вайна. Цундела Делан дуьхьа вовшах къинтӀера довла вай. АллахӀ Делан дуьхьа къинтӀера довла вай. Цундела юханехьа шайн меттанаш ларбе, вовшах сий тӀе а ма кхийда, шайна ца гинарг ма дийца, шайна ца хезнарг ма дийца. Элира бахар бохуш долу, и цхьа зударийн белхаш бу уьш. Божаршкахь, къонахошкахь там болуш дац уьш. Къонахошца цкъа а лелийна дац иза. Делан элчан некъ бац иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къонахчо шена цхьа хӀума нийса ца хетахь, хаза и стаг йистах ваккхий, хӀара хӀума нийса дацара, ХӀара дуьтур дацара ахь, ма бош дацара аьлла, дӀа олу. ТӀаккха цхьа дӀа а летта, хӀара дуьйцуш, важа дуьйцуш, тӀаккха ца лела къонахчун гӀиллакх дац иза. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай вовшех къинтӀерадовларх терра, Дала шен къинхетам бина, гечдинчу, шен дикачу, цӀеначу лайшех дойла вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم والغفور الرحيم.